Napimpintas ka nalinlinis pa yung aglawlaw ti may matangan, kadag iti barangay iti Tabuk City, Kalinga. Dahil kat baban iti panagbibinnadang, dagiti opisyal, membro iti komunidad, kan volunteers, ang naglinis kadag iti kalsada, pagayusan iti danom, kan dumapay apasat ti barangay. Dagiti naragsak ang nagtitinulong kat manipudmet iti barangay Gubgob, Kabaritan, Kasigayan, Laknog, Lana, Malinawa kan San Julian. Dahil ito yung aktibidad kat panakikay-kaysada iti weekly barangay Kalinisan Day, regular mo't may patpatumpal iti syudad. Pudno unay nga wan kaparis diragsak amarik na iti panangipaay iti Serbisyo Komunidad.